Taʻe tau aʻusia ʻa e Falaite Lelei ʻo e 2021. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu siʻi ngaahi fāmili ʻo Nouti, ke fakahoko atu ʻetau malanga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea fakatauange ke tau ʻinasi ʻi he kelesi, pea mo e tāpuaki, ko ʻetau ʻinasi ai mei he pekia hotau ʻEiki, fai hotau fakamolemole. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni, ko e 377 ʻo e himi. 377. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni, 375. Te u lau atu pē ha ngaahi veesi, pea tau hiva fakataha mai pē he hiva, pea tau toki lotu. Kau ka manatu he ʻakau, mo ia ne tuki faʻo ai, ʻoku moʻutāfuʻua pē ʻa e loto mo e ʻatamai. ʻOku ʻikai te u kei tokaʻi ha ongoongo ha koloa, ko Sīsū ne kalusefai, ko Sīsū pē te u manakoa. ʻO ʻi he pani taʻataʻa ʻa siʻono fofonga ē, toto ʻa e ongo nima ia, tutulu pē ʻa e ongo vaʻe. ʻOfa ē ka fakahā ʻe hai, ʻofa ka ko ha ʻofa ē. ʻIkai feʻunga pē mo ia ʻa e ʻunivēsi fuli pē. Taau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie ni, ʻa e loto mo e ʻatamai ʻi he taimi mo ʻitāniti. Ke tau lotu. Ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua, he ko ho taua ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ho ʻaloʻofa. Fakatupu ʻiate au ha loto maʻa ʻe ʻOtua, ʻo toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonua. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ivi ko ia naʻa ne ʻia Sīsū ʻi he ʻaho ni, ke ne kātakiʻi pea ne kītaki ʻa e ngaahi mamahi kotoa pē, ʻo aʻu ki he kolosi, ʻo kalusefai ʻene moʻui maʻa māmani kātoa. ʻIo, ke hoko mai ʻa e kelesi pea mo e tāpuaki ko ia, ʻo ʻafio ʻi homau lotolotonga, ke mau fanongoa ki he talanoa fisifisimuʻa mo e talanoa ʻo e pekia ʻa Sīsū ʻi he loto houngaʻia, ke mau tali ia pea mo e loto fakafetaʻi. Hāʻele mai ā ʻe ʻOtua ʻo taki kimautolu ʻi he lotu pea mo e hiva, ʻi he malanga pea mo e fakafeangai, ʻi he loto ʻapasia moʻoni pea mo e fakatōkilalo, ʻi he ʻofa mo e ʻamanaki lelei, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Falaite Lelei, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Sione, 18 ʻo e vahe pea mo e 19, lōloa ʻaupito ʻa e ongo lēsoni, kae tuku pē muʻa ke lau, mahuʻinga ʻaupito ia ke tau fanongo ki he talanoa ʻo e pekia. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻene folofola pehē ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu atu mo ʻene kau ako ʻo ne laka ki he tuʻa vai uinita ko Kitione. Pea ko e potu ko ia naʻe tuʻu ai ha ngoue tapu, pea ne hū ki ai ʻe ia mo ʻene kau ako. Ka ko Siutasi foki ko hono lavaki, naʻa ne ʻilo ki he potu, he naʻe faʻa fakataha ki ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ako. Pea kuo maʻu leva ʻe Siutasi ʻa e vāhenga tau, pea mo ha kau ʻōfisa mei he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Fālesi, pea ne haʻu ki he potu ko ia mo e ngaahi tūhulu, mo e ngaahi maama, mo e mahafu. Pea ko Sīsū neongo naʻa ne meaʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tuʻunuku mai kiate ia, ka naʻa ne hāʻele atu pē ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko hai ʻoku mou kumi ki ai? Pea nau tali ki ai, Ko Sīsū mei Nāsaleti. Pea folofola ia kiate kinautolu, Ko au eni. Pea naʻe tuʻu mo kinautolu foki ʻa Siutasi ko hono lavaki. Pea ʻi heʻene meʻa ko ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au eni, naʻa nau holomui ʻo tō ki he kelekele. Pea ne toe fehuʻi ai kiate kinautolu, Ko hai ʻoku mou kumi ki ai? Pea nau pehē, Ko Sīsū mei Nāsaleti. Pea tali ʻe Sīsū, Ne u tala kiate kimoutolu, Ko au eni, ko ia kapau ko au ʻoku mou kumi ki ai, pea tukuange ʻa e tuʻunga meʻa ni ke nau ʻalu. Ko e fai ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he folofola naʻa ne fai ʻo pehē, Ko kinautolu kuo ne foaki mai, ne ʻikai te u tuku hanau taha ke mole. Pea ko Saimone ʻa Maka foki, ʻa ia kuo maʻu heletā, naʻa ne unuhi ia ʻo ne taaʻi ʻa e tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki lahi, ʻo ne tuʻusi hono lauʻitelinga toʻomataʻu. Ko e hingoa ʻo e tamaioʻeiki ko Malikusi. Pea meʻa ʻa Sīsū kia Pita, ʻAi ʻa e heletā ki hono ʻaiʻanga, ko e pehē koā ke ʻoua naʻa ku inu ʻa e ipu kuo tuku mai ʻe he Tamai? Ko ia, ko e vāhenga tau mo e ʻeiki tau mo e kau ʻōfisa ʻa ha Siu, naʻa nau puke ʻa Sīsū ʻo haʻi ia, ʻo nau motuʻa taki ia kia ʻAnasi, he ko e tamai ia ʻa e uaifi ʻo Kaiafasi, ʻa ia naʻe taulaʻeiki lahi ʻi he taʻu ko ia. Pea ko Kaiafasi foki ia naʻa ne faleʻi ʻa haʻa Siu ʻo pehē, ko hono lelei ke mate ha tangata ʻe taha, koeʻuhi ko e faʻahinga tapu. Pea naʻe muimui kia Sīsū ʻa Saimone Pita, pea pehē mo ha tama ako ʻe taha. Pea ko e tama ako ko ia ko e feʻiloaki ʻo e taulaʻeiki lahi. Pea hū fakataha ia mo Sīsū ki he lotoʻā ʻo e taulaʻeiki lahi. Ka ka tuʻu ʻa Pita ʻi tuaʻā ʻi he matapā. Ko ia naʻe ʻalu atu ʻa e tama ako ʻe taha, ʻa ia ko e feʻiloaki ʻo e taulaʻeiki lahi, ʻo ne lea ki he fefine naʻe leʻo matapā, ʻo ne fakahū mai ʻa Pita. Pea lea ai kia Pita ʻe he kaunanga naʻe leʻo matapā, ko koe foki ko e taha ʻi he kau ako ʻa e tangata na ʻō? Pea pehē ʻe ia, ʻoku ʻikai. Pea naʻe tutuʻu ai ʻa e kau tamaioʻeiki mo e kau ʻōfisa, kuo nau tafi ha afi malala, he naʻe momoko. Pea nau mumū ai. Pea naʻe ʻiate kinautolu ʻa Pita foki, ʻoku ne tuʻu ʻo mumū. Pea fakafehuʻi ʻe he taulaʻeiki lahi kia Sīsū ki heʻene kau ako pea mo ʻene tokāteline. Pea tali ʻe Sīsū ki ai, ko e tokotaha au kuo u lea ʻasi, ʻo fai ki māmani, ko ʻeku ako naʻe fai maʻu pē ʻi ha falelotu, kae ʻumaʻā ʻi he temipale, ʻa e potu ʻoku fakataha ki ai ʻa haʻa Siu. Pea naʻe ʻikai te u fai fūfūnaki ha momoʻi lea. Ko e hā ʻoku ke fehuʻi ai kiate au? Fehuʻi pē kiate kinautolu kuo fanongo kiate au. Pea ko e hā ʻeku lea naʻe fai kiate kinautolu ē? ʻOku lau ʻilo ʻe kinautolu ni ʻa e ngaahi meʻa kuo u lea ʻaki. Pea ʻi heʻene meʻa pehē, pea ko e tokotaha ʻi he kau ʻōfisa naʻe tuʻu ai naʻa ne ʻai ha pē kalae ʻo Sīsū ʻo ne pehē, ʻoku pehē koā hoʻo tali ki he taulaʻeiki lahi? Pea tali ʻe Sīsū ki ai, kapau kuo kovi haʻaku lea, mei fakahaaʻi ʻa e kovi. Ka ʻo kapau kuo lelei, pea ko e hā kuo ke taaʻi ai au? Pea fekau ai ʻe ʻAnasi ke ʻave haʻisia ia kia Kaiafasi, ko e taulaʻeiki lahi. Pea lolotonga ia mo e tuʻu ʻa Saimone Pita ʻo mumū, pea nau pehē ai kiate ia, ko koe foki ko e tokotaha ʻi heʻene kau ako ʻō? Ka ka fakaʻikaiʻi ʻe ia ʻo ne pehē, ʻoku ʻikai. Pea lea ha tokotaha ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki lahi, ʻa ia ko e tokotaha naʻe kāinga mo e tangata ne tuʻusi hono telinga ʻe Pita, ʻo ne pehē, ʻikai naʻa ku mātuʻaki sio kiate koe ʻi he ngoue tapu fakataha mo ia? Pea toe fakaʻikai ai ʻe Pita, pea ʻuʻua leva ʻa e moa. Pea nau taki ai ʻa Sīsū mei he fale ʻo Kaiafasi ki he palasi, pea naʻe kei hengihengi, pea naʻe ʻikai te nau hū ʻe kinautolu ki he palasi, koeʻuhi ke ʻoua te nau taʻemaʻa ai ka nau kai ʻa e Pāsova. Ko ia naʻe ʻalu atu ai ʻa Pailato ki tuʻa kiate kinautolu pea ne pehē, ko e hā ʻa e talatalaaki ʻoku mou haʻu mo kimoutolu ki he tangata ni? Pea nau tali ʻo pehē kiate ia, ka ne ʻikai ko e siana faikovi ia, talaʻehai te mau tukuange kiate koe. Pea meʻa ai ʻa Pailato kiate kinautolu, pea ʻave ia ʻe kimoutolu ʻo mou fakamaau ʻo fakatatau ki hoʻomou lao. Pea lea ai kiate ia ʻe haʻa Siu, ka ʻoku ʻikai ngofua ʻemau tāmateʻi ha taha, ko e fai pē ke fakamoʻoni ki he folofola ʻa Sīsū, ʻa ia naʻa ne fai heʻene fakatātā atu ʻa e mateʻanga te ne pekia ai. Ko ia naʻe toe hū ai ʻa Pailato ki he palasi ʻo ne ui ange ʻa Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ko koe ko e tuʻi ʻo e kakai Siu ʻō? Pea tali ʻe Sīsū, ko hoʻo lea pehē ʻiate koe, pe ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo mau fakahā pehēʻi atu kiate koe? Pea tali ʻe Pailato, he ko e tuʻi Siu au. Ko ho kakai ʻoʻou mo e houʻeiki taulaʻeiki kuo nau tuku koe kiate au. Ko e hā kuo ke fai? Pea tali ʻe Sīsū, ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai ʻo e maama ko eni, ka ne ʻo e maama ko eni ʻa hoku puleʻanga, pehē ʻe tau haʻaku haʻaku ʻōfisa ke taʻofi ʻoku tukuange ki haʻa Siu. Ka ko eni, ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai ʻo eni. Ko ia naʻe lea ai ʻa Pailato kiate ia, pea tā ko e tuʻi koe ʻō? Pea tali ʻe Sīsū, ko ia pē ʻoku ke meʻa, ko e tuʻi au. Ko e meʻa ko ia naʻe fanauʻi ai au, pea ko e meʻa ko ia kuo u haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa e moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻoku tokanga ki hoku leʻo. Pea meʻa ʻa Pailato kiate ia, ko e hā tū ʻa e moʻoni? Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne toe ʻalu ki tuʻa ki haʻa Siu ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko au ʻoku ʻikai te u momoʻi ʻilo ha hia ʻa e tangata ni. Ka ko eni ʻoku ʻi ai homou anga foki, ke u vete atu ha pōpula ʻe taha ʻi he Pāsova. Pea ko homou loto koā ke u vete atu ʻa e tuʻi Siu? Pea nau toe kalanga ai kotoa pē ʻo pehē, ʻoua ʻe tuku mai ʻa e siana na, ka ko Palapasa. Pea ko eni, ko Palapasa, ko ha kaihaʻakau ia. Ngata ia e vahe 18, tau hoko atu ki he vahe 19. Pea toki pehē ʻe Pailato ʻa Sīsū, pea toki puke ʻe Pailato ʻa Sīsū ʻo ne kaumaeaʻi. Pea fī ʻe he kau tau ha kalauni talatala ʻo ʻai takai ki hono fofonga. Pea nau ʻai kiate ia ha kofu kulokula, pea nau holo mai kiate ia ʻo nau pehē, ʻEi, Tuʻi Siu! Pea nau ʻoatu kiate ia ha ngaahi pekalae. Pea toe ʻalu ki tuʻa ʻa Pailato ʻo ne pehē kiate kinautolu, Vakai, ʻoku ou ʻomi ia ki tuʻa kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻikai te u maʻu haʻane momoʻi hia. Pea haʻu ai ʻa Sīsū ki tuʻa kuo ʻai kiate ia ʻa e kalauni talatala mo e kofu kulokula. Pea meʻa ʻe Pailato kiate kinautolu, Vakai, ko ena ʻa e tangata. Pea ʻi he mamata leva kiate ia ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau ʻōfisa, naʻa nau fekālangaʻi ʻo pehē, Kalusefai ia, kalusefai ia. Pea meʻa kiate kinautolu ʻe Pailato, Pea mou ʻave ia ʻo kalusefai ʻe kimoutolu, he ko au ʻoku ʻikai te u ʻilo haʻane hia. Pea tali ki ai ʻe Haʻa Siu, Ka ʻoku ʻi ai ha lao ʻamautolu, pea ʻi he lao ko ia ʻoku totonu ke ne mate, koeʻuhi naʻa ne lau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he folofola ko ia, naʻe fakautuutu ai ʻene teteki. Pea ne toe hū ki he palasi ʻo ne pehē kia Sīsū, Mei fē tū koe? Mei fē tū koe? Ka ka ʻikai fai ʻe Sīsū haʻane momoʻi tali ki ai. Pea meʻa ai ʻa Pailato kiate ia, ʻOku ʻikai te ke lea kiate au koā? ʻOku ʻikai koā te ke ʻilo ʻoku ou mafai ke tukuange koe, pea ʻoku ou mafai ke kalusefai koe? Pea tali ʻe Sīsū kiate ia, ʻE ʻikai te ke momoʻi mafai ha meʻa kiate au, ʻo ka ne taʻeʻoua hano tuku kiate koe mei ʻolunga. Ko ia ʻoku hulu atu ʻa e angahala ʻaʻana, naʻa ne tukuange au kiate koe. Pea ʻi he meʻa ko ia naʻe feinga ʻa Pailato ke tukuange ia, ka ka toutou kalanga pē ʻe Haʻa Siu ʻo pehē, Kapau te ke tukuange ʻa e siana ni, tā ʻoku ʻikai ko e takanga koe ʻo Sisa. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ne lau ko e tuʻi ia, ʻoku ne lea pauʻu kia Sisa. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he ngaahi lea ko ia, naʻa ne taki ʻa Sīsū ki tuʻa, pea ne nofo hifo ki he nofoʻanga fakamaau ʻi ha potu ʻoku ui ko Falikimaka, ka ʻi he lea faka-Hepelū ko Kapata. Pea ko e ʻaho Tokonaki ia, ko e Tokonaki he Pāsova, ko hono houa ko e 6 nai. Mo ne meʻa mai ki Haʻa Siu, Vakai, ko ena hoʻomou tuʻi. Pea fekālangaki leva ʻe he faʻahinga ko ia, Tafiʻi ia, tafiʻi ia, kalusefai ia, kalusefai ia. Pea pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Ka u kalusefai koā hoʻomou tuʻi? Pea tali ʻe he houʻeiki taulaʻeiki, ʻOku ʻikai haʻamau tuʻi, ko Sisa pē. Pea ne toki tukuange ia kiate kinautolu ke kalusefai. Ko ia naʻa nau maʻu ʻa Sīsū, pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlupoko, ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia, pea ai mo ha toko ua, ko e tangata mei hē mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Pea naʻe tohi foki ʻe Pailato ha tohi fakamatala ʻo ne ʻai ki he funga kolosi. Pea naʻe tohi ai ʻo pehē, Ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu. Pea naʻe lau ʻa e tohi fakamatala ko ia ʻe he tokolahi ʻo Haʻa Siu, koeʻuhi naʻe ofi ʻa e feituʻu kolo naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū. Kae ʻumaʻā naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Hepelū, mo e lea faka-Loma, mo e lea faka-Kalisi. Ko ia naʻe lea ai kia Pailato ʻe he houʻeiki taulaʻeiki ʻo Haʻa Siu ʻo pehē, ʻOua te ke tohi ko e Tuʻi Siu, ka ke tohi naʻa ne pehē, Ko e Tuʻi Siu au. Ka ka tali ʻe Pailato, Ko ia kuo tohi, kuo tohi. Pea ko e kau sōtia, hili ʻenau kalusefai ʻa Sīsū, naʻa nau toʻo hono ngaahi kofu ʻo nau vahe fā, ʻo takitaha ʻa e sōtia ʻa e vahe, kae ʻumaʻā hono sote. Ka ko e anga ʻo e sote naʻe ʻikai hano hokoʻanga, ka naʻe halanga fua pē mei ʻolunga ʻo fai ki lalo. Ko ia naʻa nau fepehēʻaki, ʻE, ʻoua naʻa tau hae ia, ka tau talotalo ki ai, pe ʻo hai ia, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e folofola naʻe pehē, Naʻa nau tufa kiate kinautolu hoku kofu, pea nau talotalo ki heʻeku teu. Ko ia naʻe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau sōtia. Pea naʻe tuʻu ʻi he tafaʻaki kolosi ʻo Sīsū ʻa ʻene faʻē, mo e tokoua ʻo ʻene faʻē ko Mele foki, ko e uaifi ʻo Kaliopasi, mo Mele mei Makitala. Ka ʻi he vakai ʻe Sīsū ki heʻene faʻē mo e tuʻu ai ʻa e tama ako, naʻa ne ʻofa ai, Naʻa ne ʻofa ai, naʻa ne folofola ki heʻene faʻē, Fefine, ko ena hoʻo tama. Hili ia naʻa ne folofola ki he tama ako, Ko ena hoʻo faʻē. Pea mei he taimi ko ia naʻe ʻave ʻe he tama ako ʻa e fefine ko ia ki hono ʻapi ʻoʻona. Pea hili ia pea ʻi heʻene meaʻi ʻe Sīsū kuo ʻosi eni ʻa e meʻa kotoa pē ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, pea ne folofola mai, ʻOku ou fieinua. Pea naʻe tuʻu ai ha ipu kuo pito ʻi he vinika, ko ia naʻa nau humaki ai ha vaʻa ʻīsope haoma kuo fonu vinika, ʻo nau ʻohake ki hono fofonga. Pea ʻi he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola, Kuo ʻosi. Pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Pea ko e ʻaho Tokonaki ia ko ia naʻe feinga ai ʻa haʻa Siu ke ʻoua naʻa tautau ʻi he kolosi ʻa e ngaahi ʻangaʻanga ʻi he Sāpate, he ko e ʻaho lahi ʻa e Sāpate. Pea nau kole kia Pailato ke fesiʻi honau vaʻe ʻo ʻave kinautolu. Ko ia naʻe ʻomi ʻe he kau sōtia ʻo nau fesiʻi ʻa e kau vaʻe ʻo e ʻuluaki pea mo e siana ʻe taha naʻe kaungā kalusefai mo ia. Ka ʻi heʻenau hoko kia Sīsū ʻo nau vakai kuo pekia ia, naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono vaʻe ʻoʻona, ka ko e tokotaha ʻo e kau sōtia naʻa ne hokaʻi hono vakavaka ʻaki hono tao. Pea naʻe tafe leva mei ai ha taʻataʻa mo ha vai. Pea ko ia naʻe mamata ai kuo ne fakamoʻoni ki ai. Pea ko ʻene fakamoʻoni ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ʻoku ʻilo ʻe he tokotaha ko ia ʻoku moʻoni pē ʻene lau, koeʻuhi ke mou tui foki. He naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e potu tohi ʻo pehē, ʻE ʻikai maumau ha hui ʻe taha ʻoʻona. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e potu tohi ʻe taha ʻoku ne pehē, Te u mamata kiate ia kuo nau hokaʻi. Pea hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko Siosefa mei ʻAlematea, ʻa ia ko e ako ʻa Sīsū, naʻa ne kole kia Pailato ke ne ʻave ʻa e sino ʻo Sīsū, ka naʻa ne fai fufū pē ko ʻene manavahē ki haʻa Siu. Pea tuku ʻe Pailato ke ne fai. Ko ia naʻe haʻu ʻo ʻave hono sino, pea haʻu mo Nikotīmasi foki, ʻa ia naʻe haʻu poʻuli kiate ia ʻi he kamataʻanga. Pea ne haʻu mo ia ha koto mula mo e ʻalosi kuo fetuiaki, feʻunga nai mo e pāuni ʻe 100. Ko ia naʻa nau toʻo ʻa e sino ʻo Sīsū ʻo nau tākaʻi ia ʻaki ʻa e ngaahi tupenu, fakataha mo e ongo faʻahinga ʻahini, he ko e anga ia ʻo e teu pekia ʻa haʻa Siu ki faʻitoka. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu naʻe kalusefai ai ha ngoue tapu. Pea naʻe ʻi he ngoue tapu ha fonualoto foʻou, ʻa ia kuo teʻeki telio ai ha taha. Pea koeʻuhi ko e ʻaho Tokonaki ʻo haʻa Siu, mo e ofi mai ʻa e fonualoto, ko ia naʻa nau telio ai ia ʻi he potu ko ia ʻa siʻi Sīsū. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu ʻi he Falaite Lelei. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he ʻEiki ʻi he tanu tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuihua, Fale Matāpule. Tapu ki he Setuata, Liamitoʻia, Tokoni Setuata Lavaka Malakai mo hona fāmili. Tapu ki he ongo Setuata mālōlō, Hikuautahaafi Tuipulotu Holoaki kae ʻumaʻā hona fale. Tapu ki he Setuata Lāsiti, ʻIuafe Tuʻihalamaka, Faihiva, Viliami Fīnau, Faifale ʻa Tangata. Tapu ki he hoe faifekau Pulotu Palu, kae ʻumaʻā Uine Tahafe mo siʻi ngaahi faifita kotoa pē. Tapu ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pehē fakatapu ki he sola mo e vūlangi, kāinga Tonga ʻoku fanongo ʻi he malanga ʻo e ʻaho tapu ko eni, ka ko e Falaite Lelei. ʻAʻu atu ʻa e fakatapu ʻi he tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho mahuʻinga ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Malangaʻi ʻa e kosipeli pea mo e loto fakafetaʻi ʻetau aʻusia ki he Falaite Lelei ʻo e 2021. ʻOku ʻalu ʻa e manatu ki he ngaahi ʻaho ko eni, fai pē ʻetau kiʻi ʻapitanga ʻi ʻapisiasi ni, pea mo e fānau, pea ko e taha ia ʻo e feohi māfana, mo e fiefia, pea mo e kelesiʻia. Moʻoni pē fakaʻānau ʻa e Setuata mālōlō, ʻo hoko mai ʻa e Kōviti ʻo vahevaheʻi kitautolu, pea tau misi ʻaupito ʻi he feohi, kau tautefito ki he Uike Tapu hono ngaahi polokalama, kae ʻumaʻā ʻa e uike eni ʻo e Falaite Lelei, kae ʻumaʻā e Tokonaki pea mo e Sāpate. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku tau kei ʻinasi he moʻui, pea ʻoku ne tōkai maʻananga ʻa e meʻa hono kotoa. Kae tuku pē maʻaku ke fakahoko atu ʻa e malanga ʻo e Falaite Lelei mei hotau Saione, mo e tui ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua he potu kotoa pē, pea ʻoku tau kei ʻinasi ʻi heʻene ngaahi tāpuaki. Ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni toʻo pē ia mei he Kosipeli ʻo Sione vahe 19, veesi 19. Neongo naʻe lau fakatouʻosi ʻa e ongo vahe lalahi ko ia ʻa e Kosipeli ʻa Sione, Sione vahe 18 mo e veesi taha, mo e vahe 19, kātoa ʻo e ngaahi veesi ko ia, he ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e hā ha malanga ʻo e ʻaho ni, ko e malanga pē ia ʻa e tangata. Ka ko e folofola naʻe lau, ko e mahuʻinga, he ko e folofola moʻui ia ʻa e ʻOtua, ʻoku fakahoko mai ai ʻa e moʻoni ʻo e mahuʻinga ʻo e Falaite Lelei. Pea ʻoku fakafetaʻi ai hoku laumālie ke tau kau fakataha ʻi he Falaite ko eni, pea mo e malanga, ke tau ʻinasi pē ʻi he talanoa ʻo e pekia, pea mo e houngaʻia, pea mo e manatu ke hifo hono ʻAlo ʻo pekia ka tau moʻui ai. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē mo e Happy Good Friday. Let us pray. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ke hifo ho Laumālie ki he potu kotoa pē ʻoku mau lava mai ki ai ʻo fanongo ki hoʻo folofola. ʻA e talanoa mahuʻinga ʻo e pekia ʻa Sīsū ko ho ʻAlo, ke lava ai homau fakamolemoleʻi pea hoko mai ai hoʻo fai fakamoʻui, ʻo fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Tuku pē muʻa ke hoko ʻa Sīsū ke mau fakamoʻoni ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ia ʻo māmani kotoa. Ke ke hāʻele ʻa homau loto mo homau laumālie, ke mau fanongoa hoʻo folofola ʻo fakahoko ʻe hoʻo sevāniti, pea tuku ke mau tui ki hoʻo folofola, pea mau talangofua ʻo fai ki ai. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e veesi ʻoku fai mei ai ʻa e malanga, hangē pē ko ia ko e tala naʻe fai ʻe Sione vahe 19 veesi 19, pea tohi ʻe Pailato ha tohi fakamatala ʻo ne ʻai ki he funga kolosi, pea naʻe tohi ai ʻo pehē, ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu ia. Ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu ia. Kaveinga, ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Ko e talanoa ko eni ʻoku tau fakamanatu ʻi he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku tau ʻilo ʻa e talanoa, pea tau maheni mo ia, pea fai ai ʻa e liliu moʻui ʻetau talaloto, tau tali ʻa Sīsū ko e Tuʻi, ʻafio ʻetau moʻui, pule pea ne tataki, pea tau kau ai ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ko e kau Kalisitiane, pea ʻoku fakamoʻoni ki ai e Kalisitiane kotoa pē. Ka ʻi he fehuʻi ʻo e kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni ki he Siasi Nouti, ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? ʻOku hū ʻa e fehuʻi, ko ia ko ʻetau fanongo ki he talanoa mo e meʻa naʻe hoko. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, fēfē kapau naʻa tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni naʻe taki atu ai ʻa Sīsū ʻo fai hono fakamāuʻi, fai hono fakamamahiʻi, fua ʻa e kolosi, hake mo ia ki Kalevale. Tutuki hono ongo nima mo hono vaʻe ʻaki ʻa e faʻo ki he ʻakau pea hoka taoa hono vakavaka. Pea tō mei hono fofonga ʻa e lea ʻe fitu ʻoku tau maheni mo ia. Pea ne tuku atu hono laumālie, pea ne pekia, pea telio. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, pea mo ʻapongipongi. Ka ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau tohoakiʻi mai ʻetau fakakaukau kia kinautolu naʻa nau mamata tonu, pea naʻa nau kau ʻi hono fakamāuʻi, pe naʻa nau ofi ʻi he ʻaho naʻe taki atu ai ʻa Sīsū ʻo hoko ai ʻa hono fakamaau kalusefai pea ne pekia. Naʻa hoko ia ko ha ako kia kitautolu. He ko hotau ngaahi fakafofonga ia ʻo e kau muimui kia Sīsū. Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Tau fanongo ange ki he lau pea mo e talanoa naʻe fai ʻe he kau taulaʻeiki, sikalaipe, kau taki lotu, kau mātuʻa, kau Fālesi, ko e kau taki lotu Siu ia. ʻA e kakai naʻa nau nofo ki he temipale pea akoʻi ʻa e kakai ki he tali ki he Mīsaia. Pea hifo mai ʻa Sīsū, pea fai ʻene ngāue fakamisiona he taʻu ʻe tolu. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ko e lea naʻe fai ʻe he kau sikalaipe, naʻa ne fakahaofi ʻa e kakai kehe, ka ʻoku ʻikai lava ke ne fakahaofi ia. Mātiu vahe 27, veesi 42. Ko e meʻa eni naʻa nau lea ʻaki he pekia ʻa Sīsū, ʻi heʻenau mamata hili hono taki atu ʻo Sīsū ke fakamaauʻi, pea ʻikai ke toe ai ha meʻa, pe ha toe lea, pe ko ha toe malanga, ka naʻa ne sīlongo pē ʻo ne talangofua. Kae pehē ʻe he kau Fālesi mo e kau taki lotu, ko ha foʻi. He fehangahangai ia mo Sīsū naʻe hifo fakamoʻui mahaki, fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e heke, fafanga e toko 5000, kapusi ʻa e tēvolo, ʻio naʻa ne fakamoʻui ʻa e mate. ʻAho ni, ko e hā e meʻa kuo hoko? Mātiu vahe 27 veesi 41 ki he 43, pehē foki ʻe he houʻeiki taulaʻeiki, naʻa mo e kau sikalaipe mo e kau mātuʻa, naʻa nau lea fakamāhuahu ʻo pehē, naʻa ne fakahaofi ʻa e kakai kehe, ka ʻoku ʻikai te ne lava ke fakahaofi ia. Ko e lea ia ʻa e kakai lotu, naʻa nau manuki, pea nau lavakiʻi, naʻa nau fakamāhuahu, pea nau fakamaitoʻa kia Sīsū. ʻIkai ko e kakai eni ʻoku tonu ke nau takaua, pea nau ofi kia Sīsū. He ko e ofi taha ia ʻo Sīsū, ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua ki he kakai. Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Naʻe mahuʻinga ange ki he kau Fālesi mo e kau taki lotu honau mafai, honau tuʻunga, pea hoko mai ʻa Sīsū ʻo ne malangaʻi pea kamata ke muimui ʻa e kakai, naʻe tupu ʻa e loto kovi ʻiate kinautolu. He kuo tohoakiʻi ʻe Sīsū ʻa e fuʻu kakai ke muimui kiate ia. Pea talu mei ai mo ʻenau nofo lamalama ha ʻaho pehē ni. Hangē ko e lēsoni naʻe fai, kuo pau pē ke mate ʻa e tangata ni. Kuo tau honau loto. ʻA e meʻa naʻa nau nofo ʻaho mo e pō ʻo fai hono talanoaʻi. Pea ʻoku hā pē ia he lēsoni naʻa nau ōmi, fakamāhuahu, fai hono manukiʻi, pea mo hono tala lakulaku. Fēfē kitaua? Ke hoko mai ʻa e pekia ʻa Sīsū, ko e hā ʻeta lau? Ke ta kei taʻetui pē ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke fai ai ʻa ʻeta tala lakulaku mo fakafehuʻia ʻa ʻeta fakamāhuahu, kuo te mālohi, kuo te muʻomuʻa. Naʻe ʻi ai ha vā, pea mo ha tokotaha, pea hoko ʻa e faingataʻa ki ai, pea ke toki fiefia, pea ke hakahaka ʻo ke tala, ko e malaʻia, ʻoku ke moʻoni koe, ʻoku ke tonu koe. Ko e loto ia ʻoku kovi, he naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e fakamoʻui mo e malangaʻi e moʻoni. Pea naʻe hoko ai ʻenau loto kovi ʻo lamalama ke kalusefai ia. Fēfē kitaua? Naʻa tau kei nofo ʻi fakalumaʻi ha taha ʻoku ne fai ha ngāue lelei, ʻo ʻikai ke tau loto ke lelei ange ʻa e tokotaha ko ia ʻiate kita. Naʻe fakaʻikaiʻi ʻa e ivi mo e mafai ʻo Sīsū mei he ʻOtua ke fai ʻaki ʻa ʻene ngāue fakamoʻui mahaki, ka naʻa nau kei taʻetui pē. Pea moʻoni pē ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū kia Tōmasi: Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku tui taʻemamata. He naʻa nau mamata tonu ʻi he ʻaho e pekia ʻa Sīsū, ka nau taʻetui pē. Fēfē ʻa e fuʻu tuʻi ko ia ko Pailato? Tau fanongo pē he talanoa naʻa ne fai hono fehuʻia ʻa Sīsū, pea ne ongoʻi pē ʻi hono konisēnisi ʻoku ʻikai ha angahala ʻa e tangata ni. He naʻa ne hanga ʻo fufulu ʻo hono nima, ko e fakaʻilonga ʻoku ʻikai ke u kau au he tukuakiʻi ʻa e siʻi tangata ko eni haʻane hia ke fakamāuʻi ia. Ka naʻe fehangahangai ia pea mo ʻene meʻa naʻe fai. He neongo naʻe fakatokanga ki ai hono uaifi, ko e tangata ni, ko e tangata ʻa e ʻOtua. Ka naʻe lahi ange ʻa ʻene tokanga ki he lau ʻa e kakai mo ʻene manavahē ki hono tuʻunga ko e tuʻi ʻoku ʻikai ke kau mo Sisa. Pea neongo naʻa ne wash ʻa hono nima ke pehē ʻoku ʻikai ke kau, ka ko ʻene tōʻonga. ʻI he kamataʻanga ʻo e vahe 19 naʻa ne kau mai ai, naʻa ne fekau ki he kau sōtia ke nau puke ʻa Sīsū pea kau ʻi meʻa maea. Pea nau fī ʻa e kalauni talatala, pea ko Pailato naʻa ne fakangofua ko e mafai ke ʻai ʻa e kalauni talatala ki he fofonga ʻo Sīsū, pea taki atu ki tuʻa. Pea ʻi he mamata ʻa e fuʻu kakai, kuo mahino kia kinautolu, ko e mate kuo pau, ko Sīsū kuo pau ke kalusefai. Ko e lau ia naʻe fai ʻe Pailato. Fēfē hoʻo lau? Naʻa ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻoku ke ʻi ai? Naʻa ʻoku ke ʻilo pē ʻa e moʻoni, ka ʻikai pē te ke fai ki ai. Ko ia ko e sio ho kaungā fononga. Ko ia ko haʻo mamae ki ha kaungāmeʻa. Ko ia ko haʻo sio ki he tokolahi ʻa kinautolu ʻoku kau pea mo koe. Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Kae fakafetaʻi, ʻi he aʻu mai ki heʻetau veesi malanga, taimi naʻe ʻomi ai ʻa Sīsū ke tutuki, pea ʻomi e kau taulaʻeiki ke nau fehuʻi kia Pailato, he naʻe ʻosi ʻai ʻa e tohi ʻo hiki ʻe Pailato ke ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e tuʻi Siu ia. Pea toe ʻomi e kau taulaʻeiki heʻenau mamata ki ai ʻo tala kia Pailato, ʻikai, liliu ʻa e tohi ʻo pehē ko e tuʻi Siu, naʻa ne pehē ko e tuʻi Siu au. Pea he veesi 22 ko e lea naʻe fai ʻe Pailato. Ka ka tali ʻe Pailato, ko ia kuo u tohi, kuo tohi. ʻIo, naʻe nofo ʻa ʻene fakakaukau ʻi he sio ʻa e tokolahi, pea ne ilifia, pea manavasiʻi. Naʻa hoko mai ʻa e tautea ʻa Sisa pea mo e puleʻanga Loma kiate ia. Ka naʻe nofo pē ʻa hono konisēnisi ʻi heʻene ʻilo fakapapau ko e tangata ni ʻoku haohaoa, ʻoku ʻikai haʻane hia. Pea neongo naʻe tōmui, ka naʻa ne fai pē ki ai. He ko e taimi ko ē ʻoku te fai ai ha ngāue lelei pea te ʻilo ai ʻa e moʻoni ka te fufū pē, ʻe nofo loto pē ia ʻi ho loto mo fakakaukau ʻe ʻi ai e taimi ni heʻikai te ke lava ʻo mohe. ʻI he tautea ho loto ʻi hoʻo ʻilo ki he moʻoni, ka ko ia ko hoʻo fakalai kia kinautolu, ko ia ko hoʻo nofo pē ko e mamae, ko ia pē ko e fakakāinga, ko ia pē koeʻuhi ke tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau saiʻia ʻiate koe. Pea aʻu ki he konga fakaʻosi, naʻa ne tala ki he kau taulaʻeiki, kau Fālesi mo e kau houʻeiki, ko e meʻa kuo tohi, kuo tohi. Pea tuku ai pē ʻa e tohi ko ia, he ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hoko ʻi hono kalusefai ʻo Sīsū, hono fakamaau ʻo aʻu ki heʻene pekia, naʻe ʻosi hiki pē ia ʻi muʻa. Pea neongo naʻe matavalea kinautolu ki he ngaahi meʻa naʻe hoko, ka ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua, pea kuo pau pē ke hoko ia. Pea ko e kelesi ia naʻe aʻu ki ai ʻa Pailato, Pea ne tala ki he kau taulaʻeiki naʻe ʻikai te ne toe muimui kia kinautolu ka ne fakafepaki he naʻa ne ʻilo ʻi hono loto mo ʻene moʻui, ko e tangata ni, ko e tuʻi, ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Fakafetaʻi. Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Fēfē ʻa e sōtia Loma? Sione vahe 19 veesi 23 ki he 27. ʻOmi ʻa e kau sōtia, pea kuo ʻotaki mai eni ʻa Sīsū, pea ʻosi hono tutuki, pea ko e koloa kotoa pē ʻo kinautolu kalusefai ʻi he kolosi ʻoku maʻu ia ʻe he kau sōtia ʻo faʻiteliha ki ai. Pea ʻoku nau faʻa vahevahe. Pea ʻoku pehē ʻi he talanoa veesi 23 ki he 27. Ko e kau sōtia hili ʻenau kalusefai ʻa Sīsū naʻa nau toʻo hono ngaahi kofu ʻo nau vahe fā ʻo takitaha e sōtia ʻa e vahe. Kae ʻumaʻā hono sote. Ka ko e anga ʻo e sote naʻe ʻikai hano hokoʻanga, ka naʻe lalanga fua pē mei ʻolunga ʻo fai ki lalo. Ko ia naʻa nau fepeheʻaki, ʻE, ʻoua naʻa tau hae ia, ka tau talotalo ki ai pe ʻo hai ia. Ko ia ke fakamoʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lea ʻa e sōtia ki he pekia ʻa Sīsū, ʻE, ʻoua naʻa tau hae ia. Naʻe ʻilo ʻe he kau sōtia, ko e tangata ni, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoni ki ai. He naʻe makehe ʻa e fōtunga ʻo natula, pea mo e tōʻonga ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku ou tui ko e kau sōtia naʻa nau maheni he taha kotoa pē kau faihia ʻoku ʻomi ʻo tutuki ki he kolosi, pea fai hono kalusefai. Ka ʻi heʻenau mamata ki he ngalulu, pea mo e mofuike, mo e poʻuli, pea mahaeua ʻa e tatau ʻo e temipale, pea mo e natula ʻo e pekia ʻa Sīsū, naʻe fakamoʻoni ai ʻa e sōtia, tā ko e tangata ni ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea moʻoni pē ʻa ʻene lea ke ʻoua naʻa tau hae ia, ka nau talotalo pē ke fakamoʻoni ai ʻa e folofola pea mo e kikite naʻe fai ki he pekia ʻa Sīsū. ʻIo, ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Taimi lahi ʻoku tokanga ʻetau fakakaukau ki he koloa pea mo e matelie ʻo e māmani ko eni. Naʻe lahi ange ʻa e tokanga ia ʻa e kau sōtia Loma ki he kofu pea mo e sote pea mo e pulupulu ʻo Sīsū, ʻo mahuʻinga ange ia ʻi he sino ʻo Sīsū naʻe pekia ai he kolosi. Pehē pē ʻetau moʻui ʻoku lahi ange ʻetau tokanga mo havala ki he ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni, ki he lahi ʻetau paʻanga, ki heʻetau koloa, ki he fale pea mo e nofoʻanga ʻoku tau ʻi ai, pea mo e hā fua e ngaahi meʻa matelie ʻo e māmani ko eni. Ka ko e ako kia kitautolu he ʻaho ko eni, ke mahuʻinga ʻa e pekia ʻa Sīsū. Nofo ia heʻetau moʻui he houngaʻia, pea tau tali ʻa e pekia ʻa Sīsū ke hoko ia ko e mataʻikoloa, ko e muʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē. Tau ako mei he lea naʻe fai he kau sōtia Loma. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate koe? ʻE fakahā ia ʻi hoʻo ngāue mo hoʻo ʻofa, ʻe kei muʻomuʻa pē ʻa e ʻOtua mo hoʻo talangofua kiate ia ʻi he toe ngaahi meʻa he māmani ko eni. Akoʻi kitautolu, lea naʻe fai he sōtia Loma, ʻoua te tau hae ʻa hono pulupulu. Fēfē ʻa e lea ʻa e kaihaʻa ʻakau? Tutuki ʻo Sīsū, ko e taha mei he toʻohema, pea taha mei he toʻomataʻu, he ko e lao ia. ʻI he hoko e Pāsova, ʻe ʻomi leva ʻa e kau angahala, ʻomi ha tokotaha ʻo fakatauʻatāina, pea fakatauʻatāina ai ʻa Palapasa kae kalusefai ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻomi ai ha ongo tangata ʻe toko ua, ko e ongo kaihaʻa ʻakau, ko e angahala. Pea ko e taha ʻi he toʻohema, naʻa ne nofo ia ke tala lakulaku kia Sīsū, ʻIkai ko e Mīsaia koe ke ke fakahaofi koe mo kimaua? Ka ko e tali ʻa e tokotaha ʻi he toʻomataʻu naʻa ne pehē, Sīsū, manatuʻi au ʻo ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Ko e lea ʻo e tokotaha ʻa naʻa ne ʻilo fakapapau ko Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Naʻa ne tui kia Sīsū, naʻa mo e momeniti fakaʻosi ʻo ʻene moʻui naʻa ne fakatomala. ʻE Sīsū, manatuʻi au ʻo ka ke ka hoko ki ho puleʻanga. Ko e tali mālie naʻe fai ʻe Sīsū, neongo ʻoku ne lolotonga ʻi he mamahi mo e faingataʻaʻia, ka naʻa ne kei ʻofa pē ki hono kaungā fononga. Veesi 43, pea folofola ʻe ia ki ai, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻaho ni te ke ʻi Palataisi mo au. Tala lakulaku ʻa e taha pea fakaʻaluma valokiʻi, ʻikai ko e Mīsaia koe, fakahaofi kimaua. Ka kia Sīsū, ko e tokotaha naʻe tautapa ʻi he ʻilo ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻa ne fakaava e matapā ʻo ʻitāniti, pea ne palōmesi, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻaho ni te ke ʻi Palataisi mo au. Fakafetaʻi, ʻoku hoko mai ʻa e pekia ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo fakatauʻatāina ai kitautolu. Naʻa mo e momeniti ko ia ʻoku hoko mai ai ʻa e faingataʻa ʻo meimei ʻosi ʻetau moʻui, ʻoku kei taimi pē ke tau tafoki ʻo tautapa kia Sihova. Pea ko e ʻīmisi ia ʻo e kelesi mo e meesi ʻa e ʻOtua ʻi he lea naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū ki he kaihaʻa ʻakau. Ko e hā hoʻo lea kia Sīsū ʻi heʻene pekia? Te ke hangē ko e tokotaha naʻa ne tala lakulaku mo lumaʻi ʻa Sīsū, pe te ke hangē ko e tokotaha naʻe tukulolo moʻoni ʻa ʻene moʻui pea fakamolemole ʻo ne tautapa ha moʻui kia Sīsū. ʻOku akoʻi kitautolu he ʻaho ko eni, siasi, ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku tau sītuʻa mei ha taha. Ko e tokotaha kotoa pē, ko e ngaohi ʻe he ʻOtua ko e ʻīmisi. Ke mahuʻingaʻia ʻi he tokotaha kotoa pē he kuo tā ʻe Sīsū ʻa e sīpinga, ke tau ʻofa kiate ia ke kotoa ʻetau moʻui, pea tau ʻofa ki hotau kaungā fononga. ʻOua naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha taimi ʻoku ta fakafisingaʻi ai ha tokotaha, he ko e ʻīmisi ia ʻo Sīsū. Ke tau tokoni, pea tau ʻofa ki he tokotaha ko ia. ʻOua naʻa tau give up ʻi ha taha ʻoku tau pehē, he ʻikai ke toe liliu ʻa e moʻui ia ko ia. Tuku ai pē ke pehepehē ai pē. Ka ʻoku ui kitautolu ke tau lotu pea tau hūfia ʻetau fānau, hotau fanga tokoua, ha taha kuo mole ʻamanaki ʻi hotau ngaahi loto fale, ʻi hotau siasi. Don't give up. He ko e taimi lahi ʻoku tau pehē, he ʻikai toe ai ha ʻutu ʻe ʻakea ki he tokotaha ko ia. Ka ʻi he kole ʻa e tokotaha naʻe tautapa kia Sīsū ʻi he momeniti fakaʻosi ʻo ʻene moʻui, ko e palōmesi naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻoange kiate ia e faingamālie ke na ʻi hēvani ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fēfē ʻa e sōtia Loma ʻia Mātiu vahe 27 veesi 54? Ko e lea eni ʻa e senituliō ʻi heʻene mamata ki he tōʻonga pea mo e moʻui ʻo Sīsū lolotonga ʻa ʻene tautaʻu, pea hokataua tafe ʻa e vai mo e taʻataʻa meiate ia, pea mo e lea mei hono fofonga, pea ne tuku atu hono laumālie. Pea hoko mai ʻa e mofuike pea mo e poʻuli lahi, neongo naʻe ilifia ʻa e kau sōtia, fakaofo ʻa e meʻa naʻe hoko. Ka ko e lea naʻa ne fai, veesi 54, tā naʻa ne moʻoni pē, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e lea eni ʻa e tokotaha naʻe taʻetui kia Sīsū, naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa Sīsū pea mo e lao, he ko e sōtia Loma. Ka ʻi he hoko ʻa ʻene aʻusia he naʻa ne ʻi ai he lolotonga ʻo e haʻahaʻa mo e faingataʻa ʻa hotau Fakamoʻui he kolosi, naʻa ne fakamoʻoni pea liliu ai ʻene moʻui pea ne tala loto moʻui, tā ʻoku ne moʻoni pē, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Hangē ko Pailato, neongo naʻa ne tuku pē ʻa e moʻoni, ka kuo ʻata mai ʻa e moʻoni ʻi heʻenau feohi pea mo Sīsū talu hono fakamāua ʻo aʻu ki hono taki atu ʻo tutuki he kolosi, ʻo fakapapauʻi ai ʻa e moʻui, tā ko e tangata ni, ko e moʻoni, ʻoku ʻikai haʻane hia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fehuʻi, ko e hā haʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Fēfē ʻa Siosifa mei ʻAlematea? Pehē ʻi he talanoa ʻia Maʻake vahe 15 veesi 42 ki he 43, ʻi he efiafi hifo leva, koeʻuhi ko e Tokonaki, pea ko e ʻaho ia ʻoku teuteu ai ki he Sāpate, ki he Pāsova, naʻe loto lahi ʻa Siosifa mei ʻAlematea, he ko e tokotaha ia ʻi he kau taki lotu, naʻe ʻikai te ne toe sio ki hono kaungā fononga, ki he kau taulaʻeiki, houʻeiki, sikalaipe, ka ne haʻu, loto lahi, loto toʻa, ʻo ne ʻalu kia Pailato, ʻo ne kole ki ai ʻa e sino ʻo Sīsū. Ko ia he ʻalu ange ʻa Siosefa ki ʻAlimatea, ʻa ia ko e ʻeiki naʻe kau ʻi he kau fale alea ʻo e lotu, ko e tokotaha foki naʻe nofo ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa ne fakatoʻotoʻa ʻo hū ki lotoʻā kia Pailato, ʻo ne kole ʻa e sino ʻo Sīsū. ʻIo, naʻa ne loto lahi, pea neongo ko e meʻa ʻe lava pē ke tāmateʻi ai ʻa Siosefa, ka naʻe ʻikai te ne toe holomui, naʻe ʻikai te ne toe fakatuotuai, ka ne ʻalu ʻo kole kia Pailato ke ʻomi ʻa e sino ʻo Sīsū. Pea naʻe ʻave ʻo telio ʻi he fonualoto foʻou ke fakatatau ki he folofola naʻe fai pea mo e palōfisai naʻe fai. Pea naʻe ʻi ai mo Nikotīmasi ko ē naʻe haʻu kia Sīsū he poʻuli he vahe kimuʻa, Sione vahe 3, ko kinaua eni naʻa na fai hono teuteuʻi ʻa e sino tapu hotau ʻEiki, pea telio ʻi he fonualoto. Pea ʻoku hā he talanoa ko e tangata ni naʻa ne nofo pē ʻo ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau nofo ai pea mo e ʻamanaki he tui falala ki he ʻOtua hangē ko Siosefa, neongo e haʻahaʻa mo e ngaahi faingataʻa, pea tau manavahē ki ha fuʻu kakai, pea mo ha ngaahi lao, mo ha ngaahi fokotuʻutuʻu, pea mo ha ngaahi mafai, te tau lava pē ke tau loto toʻa ʻo tala ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau fai ʻa e meʻa ʻoku totonu. Pea ko e ngāue pē ia ʻoku totonu. Do the right thing. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Siosefa mei ʻAlimatea. Neongo ko e taki lotu ia ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ia he kakai Siu, ka ʻoku ne ʻilo fakapapau ko e ngāue totonu eni ke ne fakahoko. Pea ne haʻu kia Pailato. Pea mou mamata ki ai, naʻe fiemālie pē ʻa Pailato he naʻe vakai atu, tala he kau sōtia, ʻio, kuo pekia ʻa Sīsū. He naʻa nau pehē pe kuo pekia ʻa Sīsū. Pea kapau teʻeki ke pekia, kuo pau leva ke fesi hono ongo tui. Koeʻuhi he kuo mamalu ʻa e efiafi, kuo vave ʻa e Sāpate. Ka ʻi heʻenau vakai atu, kuo pekia ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻomi ai pē ʻa Sīsū ʻe Siosefa mo Nikotīmasi ʻo ʻave ʻo tanu ʻi hono fonualoto. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua, siasi. Neongo ʻetau manavahē pe ilifia he Kōviti-19, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e meʻa hono kotoa pē. Ke tau loto lahi, pea tau loto toʻa he kuo pekia ʻa Sīsū. Fai hotau fakamolemoleʻi. Ko e hā hoʻo lau ki he pekia ʻa Sīsū? Tau vakai ki he kau ako. Hili pē hono puke ʻo Sīsū pea kamata hono fakamāua, movete ʻa e kau ako. Ko Pita ē, tali, ko ʻene lea ki he pekia ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai te u ʻilo ia. Tuʻo tolu mālō ʻene fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Fēfē toenga e kau ako? Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe ofi mai, tuku kehe pē ʻa hono tehina ʻa Sione mo ʻene faʻē ko Mele. Naʻa na toupili pē ʻia Sīsū, pea hoko mai ai ʻa e tāpuaki ʻa e lea ʻa Sīsū: Tama, ko ena hoʻo faʻē. Faʻē, ko ena hoʻo tama. Ko e hā hoʻo lau pe ko hoʻo lea ki he pekia ʻa Sīsū? Naʻe tali ʻa e kau ako kae ʻoua leva ke toetuʻu ʻa Sīsū, ʻo nau mamata tonu ki he mata ʻo e faʻo pea mo hono vakavaka. Pea nau toki fakamoʻoni ai he hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kamata ai ʻenau muimui, pea nau malangaʻi ʻa e kosipeli ʻo aʻu pē ʻo mate fakamaʻata. Fēfē koe pea mo au? ʻI he tāpuaki ʻo e moʻui he ʻaho ko eni, kuo tau fanongoa ʻa e talanoa ʻo e pekia ʻa Sīsū, kuo liliu ʻeta moʻui, kuo ta maʻu ha loto lahi mo ha loto toʻa, ke leaʻaki ʻa e moʻoni pea fai ʻa e meʻa ʻoku totonu, ke ʻoua te ta veiveiua ʻi he talaki ʻa e kosipeli, pea moʻui ʻaki ʻa e kosipeli. Ko e ngaahi lea ē ʻo kinautolu, ko e tangata pē, tatau pea mo koe pea mo au. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e faingamālie ʻo e moʻui, ke ta kau fakataha ʻi he fakamoʻoni, ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu. Ko Sīsū, ko e Tuʻi ia ʻo ʻetau moʻui. Tuʻi ia he siasi ʻo Nouti, tuʻi ia ho fāmili, ko e tuʻi ia ʻo māmani kotoa. Pea ko e tuʻi, ʻoku ne fai tuʻutuʻuni, pea ne pule ʻiate koe. Pea ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko ʻetau talangofua, hākeakiʻi, fakahīkihikiʻi, ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau ngāue, pea mo ʻetau tōʻonga moʻui. Fehuʻi, ko e hā hoʻo lea ki he pekia ʻa Sīsū? Ko e lea ē ʻo e tuʻi, ʻo e kau tauhi lotu, ʻa e kau sōtia, ʻa Siosifa mei ʻAlimatea, ʻa e kau ako. Fēfē kitaua ʻi he 2021? Ko e fakaafe ia kiate koe pea mo au, pea mo e ʻamanaki lelei ki he Sāpate pea mo e toetuʻu hotau ʻEiki, ke tau lea fakataha: Ko Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo māmani kotoa, pea ke tau hapai ia ʻaki ʻetau tukulolo moʻoni ʻetau moʻui ʻo fai hono finangalo. Pea ko ʻetau tui ia, mo ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ke tau tali ʻa ʻene pekia, ʻo fakapekia ai ʻetau angahala kotoa pē, ka tau fakafoʻou ʻetau kovinānite. Pea ko ʻetau lea pē ia: Sīsū, ke ke tuʻi ʻi heʻeku moʻui mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu siasi, pea fakatauange ke mou maʻu ha Falaite lelei ʻi he loto houngaʻia, pea tau lea ʻi he pekia ʻa Sīsū ʻoku moʻoni pea ʻoku mahuʻinga. Pea ko e pekia ʻa Sīsū, ke tau tali ia ko e Tuʻi ki heʻetau moʻui. Tau hiva kotoa pē 418 ʻo e himi. Ka ʻoku ou kole atu, fai haʻo lotu. Pole hoʻo moʻui ke ke muimui kia Sīsū. Neongo e faingataʻa ʻetau fononga ʻoku fai he māmani ko eni, ʻoua ʻe ilifia pea ʻoua ʻe manavahē. Vete ai hoʻo ngaahi angahala. He neongo naʻe tala ʻe he kau taulaʻeiki kia Pailato, ʻi silaʻi ʻa e fonualoto, pea leʻohi naʻa faifai kuo ʻomi ʻa e kau ako ʻo kaihaʻasi ʻa e sino ʻo Sīsū, pea nau pehē, he naʻa ne lea ʻo pehē, te ne toe tuʻu hili ʻa e ʻaho tolu. Ko e lea naʻe fai ʻe Pailato ki he kau sōtia Loma: Mou fai homou tūkuingata, hono silaʻi ʻa e maka ʻo e tāpuni ʻo e fonualoto, pea leʻohi naʻa faifai kuo haʻu ʻa e kau ako ʻo kaihaʻasi ʻa e sino ʻo Sīsū. Ko e lea ʻa e tangata, ko e lea ʻoku tau pehē ʻa e tōnounou pea mo e taʻemahino. Ko e lea ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau lea ʻaki. He neongo ʻenau tōtōivi mo fakamātoato ʻi hono silaʻi e maka ʻo e fonualoto, kae ngalo ʻiate kinautolu ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa e ʻunivēsi ko eni pea ʻoku ne pule ki he meʻa kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ko e mate te ne taʻofi ai ʻa Sīsū, pe ko e maka matapā hono silaʻi te ne taʻofi ai ʻa Sīsū ʻi he fonualoto. Ka ʻoku tau fakatuʻamelie ʻa e Kalisitiane ki he Sāpate, ʻe toe tuʻu mai ʻa Sīsū. Taimi ni tau fai ai e lotu pea tau tō ai ki he ngali vale ʻi haʻatau faʻahinga tōʻonga, koeʻuhi ko e taʻetui pea ʻilo ki he folofola. Te tau fai e tōtōivi ʻi he tui pea mo e fai e ngaahi fatongia ʻo e lotu, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko ʻene ʻioke ʻoku maʻamaʻa pea faingofua. Ka ko e taimi pē ʻoku nau nofo ai ʻo lau ki he teolosia mo e tokāteline, pea tau nofo hifo ai ke tau fakaʻuhingaʻi e fakaʻuhinga fakaetangata, te tau hangē ko Pailato pea mo e kau taki lotu Siu, ʻenau silaʻi ʻa e fonualoto. Ka tau toki fanongo ki he folofola ʻo e pongipongi Sāpate, pe ko e hā ʻa e lau ʻa e Kosipeli ʻa Sione, pea mo Mele Makitala, pea mo e kau fefine. Fakafetaʻi Sīsū, naʻa ke talangofua kakato ki hoʻo Tamai, ʻo ke hifo ki māmani, ʻo foaki hoʻo moʻui, ʻo fetongi kimautolu angahala, ʻo ke pekia ka mau moʻui ai. Pea ko e pole ia ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Siasi ʻo Nouti he 2021. Sīsū, ke ke tuʻi ʻiate kimautolu. Pule, pea ke fai tuʻutuʻuni. Ka mau talangofua kakato. Maʻu atu ʻemau moʻui ʻo tuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. Ko e hā hoʻo lau, pe ko hoʻo lea, ki he pekia ʻa Sīsū ʻi he 2021? Fai haʻo lotu ʻi he himi ko eni, pea tau toki kelesi. Fakamālō lahi atu ʻi he malanga pea mo e lotu ʻi he efiafi ko eni. Ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻe he siasi mo kimautolu hono kotoa, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu naʻe fai ʻaki e malanga ʻo e ʻaho ko eni, kae fai ha fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke fai tāpuekina pē kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻi he fononga ʻoku tau fai, ʻaho Falaite Lelei, ʻaho ʻapongipongi, pea ki he Sāpate, fakahoko atu pē ʻetau malanga ʻi he taimi 10 fakataha pea mo e kau pālangi. Pea ko ia ʻa e ngaahi fatongia tau hoko atu ki ai. ʻOfa lahi atu, pea mo e lotu. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou nofo. Mo e ʻEiki.